Brother Mazel, may your soul rest in peace. Iyare iyare umogun. Dọlọ rrie owa nẹ. Pipido, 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 pipido. Mama mi dobo nọ. Pipido, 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 pipido. Mama mi dobo nọ. Pipido, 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 pipido. Mama mi dobo nọ. Isẹ. Pipido, pipido. Mama mi dobo nọ. Pipido, pipido. Pipido, pipido. Pipido, pipido. Mama mi dobo nọ. Isẹ. Pipido, pipido. Pipido, pipido. Pipido, pipido. Mama mi dobo nọ. Pipido, pipido. Pipido, pipido. Mama mi dobo nọ. Okay o, Brother Majek, rest in peace. I wa vbe ye iwan na ne I ya vbe ye ẹre, my brother. Rest in peace. Wa dia agbọn rria vbe, wa jọ ọmọ ma vbe ye igho ya ma, u hia ẹre vbe egbe Nigeria. Wẹ sẹ, brother. Wa hia wẹ sẹ o. Ivbi Ẹdo ni rre owa kẹkẹ ivbi Ẹdo ni rre isi. I vbe ladian vbe ẹdẹnẹrẹ na o. Mẹ nọ ovbi uwa, Princess Oghọghọ. I na vbe ladian vbe na, topic mwẹ vbe na, ọre I khian guan kan ẹmwẹ erhan ne ọ miẹn igho vbe izẹ iyamu, ọre topic mwẹ vbe na ne I khian vbe guan, ne I ra guan yi. Rhunmwuda wẹ, erhan ne ọ miẹn igho, I wẹ ne I do ye ẹre, I wẹ ne I do ye ẹre rre. Rhunmwuda wẹ, ẹmwẹ emwi ne ọ sunu vbe America, ẹ i wẹ ne I vbe ye erhan ne ọ miẹn igho rre. De irẹn ma i bẹghe emwi ne ọ sunu vbe America, I na wẹ ne I ye ẹre rre, because America ni ẹ i rẹn ye. So, ẹ i na wẹ ne I vbe do ye ẹre rre, because irẹn wa rre evba, ọ wa i talọ, ọ ma ta ẹmwẹ ovbi ẹvbo ima ne iran i gbe ne ọ rre America. Ghẹ erhan ne ọ miẹn igho, erhan ne ọ miẹn ẹsọn, erhan ne ọ miẹn ikpekpe ru, erhan ne ọ miẹn block, ọ wẹ irẹn khin, mẹ ma rẹn igho ne ọ wẹ irẹn mẹ vbọ. Because ọ rre America vbe evba, erhan ne ọ miẹn igho wẹ irẹn ọre freedom fighter. Yes, a freedom fighter ọ gele wẹ irẹn khin. Okay, vbene irẹn ghi re freedom fighter na, uwu irẹn ne irẹn ye vbe evba ni, eke ne irẹn wa ye evba, unu rrọọ irẹn. A freedom fighter ne irẹn wẹ irẹn fight, emwa wulo, iran mu ovbi America, a black America. Iran na gbe ebo, iran na si a, iran na piọn ẹho, iran na piọn, iran na gbe wa. Iran gbe wa, but erha ne ọ miẹn igho khian ta, irẹn ma bẹghe wẹ freedom fighter wẹ ye khin o. Emwi ne ọ ya mwẹ ya ladian mwẹ na wẹ ne I do ye ẹre, because ọ wẹ freedom fighter ẹre irẹn khin. Okọvbọ ne ọ fight freedom fighter. Emwa ne khui ọkpa ya wẹ ne iran ya, na Africa, iran wẹ ne iran ya, ifa Africa continent, iran na wẹ ne iran ya gbinna, ne iran ya wẹ freedom fighter. Ẹ keke America emwa nọ kene na vbe a wẹ nene freedom fighter nọ ru. Erriọ ke nọ ye nian, because ọmwa ne ọ freedom fighter is for every, all over the world, ọ na fight ẹre. Emwi ne ma ọ ke nọ, ọ ladian ọ guan yọ. But ẹvbo ne irẹn wa ye evba as America, America ẹre irẹn vbe khin. But America, ọ vbe gba America evba ni, irẹn ma guan yọ wẹ freedom fighter, ọ wẹ irẹn khin. Ọ si ẹre ne I na ladian ne na nọ miẹn igho vbe ẹdẹ nẹ na, I do ye ẹre wẹ na nọ miẹn igho do wẹ freedom fighter. Uwẹ freedom fighter, de freedom fighter ghẹ u khin. Okuo ọre unu rre uwẹ evba ni, u ma khọn ẹn, u ma guan yọ, ovbi ẹvbo wẹ ẹ iran gbe, e black America ẹ iran gbe, ebo na mu erha iran na gbe. Abi si a wa wẹ sọ, wa khian kha ma emwi na, ọ sẹ week nẹ abi 2 weeks. Ọ gberra week nẹ, ne emwi na ghi sunu. U ma ladian ne uwẹ freedom fighter ẹ u khin ne u ya fight ẹre, ne u gu iran khọn vbe evba ni. U ma ladian ne u guan yọ. So, u na wẹ ẹmwẹ Obaseki, ẹ u khian, evba nọ na ya, Nigeria, u khian na ya fight your freedom fighter. E freedom fighter, igbinna wa rre unu ra, ọ wa rre unu rre evba ni, u ma setting fight ẹre. Ra nọ miẹn igho, emwi ne ọ ke ru ka ru, ladian, vbene a wa guan na nian ra nọ miẹn igho, uwẹ ghi ladian. Uwa, e Dallas ne u ye ne u ladian, u viọ emwa ladian, ne u ya fight freedom fighter, na gele rẹn ghe freedom fighter ghẹ u khin. Vbene uwẹ ma na wẹ, na i be say uwẹ freedom fighter. So na i be say ne u na ladian do a talọ, uwa ya collect igho, uwẹ freedom fighter, wa mu enini yọ kẹkan. Ghe PFM ẹ u khin, freedom fighter ghẹ u khin. So ẹmwẹ na i wẹ ne I do ye wẹ rre na, ra nọ miẹn igho wẹ okuo rre uwẹ unu ro. Iran gbe ovbi ẹvbo wẹ, u ma react. Ovbi ẹvbo wẹ, ọmwa ne khui ẹre nọ, black America ẹre nọ, ebọ vbe gbe, vbe black ọ vbe gbe. U ma react ne u viọ emwa ladian, ne uwẹ freedom fighter wẹ evba, ne u yu uhunmwu wẹ ya ta evba ni, because u ta ẹvbo uwa, uwa yu uhunmwu ta ẹmwẹ Obaseki. U ma ladian ne u guan yọ. So u na wẹ ẹmwẹ Obaseki, ọ khian, u na wẹ freedom fighter. Abi, u miẹn eke na collect igho. So I na wẹ do ye wẹ rre na nọ miẹn igho wẹ, e freedom fighter ka fight ẹre nẹ vbe America vba o, because iran gbele emwa ne khui nian. Even all over the world now, ọ wake up ne iran ya demonstrate yọ. Italy emwa na iran vbe demonstrate. Nigeria sef iran vbe demonstrate. That day iran demonstrate yọ because of this matter ne ọ sunu na. But wẹ ne erha nọ miẹn igho, evba ni wẹ ye, e freedom fighter vbe uwẹ khin. U ma ladian ne u gbinna. As a freedom fighter, u gele khin, u gele wa gbinna yọ vbe odọ ni o. Ẹhẹn, a gele rẹn wẹ, yes, you are a real freedom fighter. But vbene ọ ghi ye na nian, ẹ i wẹ ye. Ọni ọbolofa evba ni, erha nọ miẹn igho wẹ ne I ye wẹ rre o, ne u lahọ, ne u rhan obọ hin Obaseki ẹkun rre, ya fight, eke ne ọ na wa fight freedom fighter, eke ne okuo wa ye na nian, ọ America, now vbene a wa guan na, okuo rre America, ya fight ẹre. Because ẹ na iran ke gbele e black vbe ẹvbo ni, iran wa khu iran, iran wa khu iran wẹ ne iran viọ obọ odukhunmwu, iran ma viọ obọ odukhunmwu, iran wa shoot iran. But ẹvbo ni wẹ ye, u ma bẹghe ne u ladian, ne u wẹ ne iran ghẹ ghi wẹ. U na wẹ Ẹdo, ẹ u khian face, ghe freedom fighter ghẹ u khin. Ghẹ erha nọ miẹn igho, you are not fighting a freedom fighter. You are fighting for your pocket. Ẹkpo wẹ u gbinna yi, u na wẹ Ẹdo khian face. Abi, America ọ ma ti face iran, u viọ flag America, u viọ ọga gegbe, u wẹ God bless America. God bless America, iran gbe ovbi ẹvbo wẹ. Na be say ọ zuọ wẹ khin. God bless America, iran gbolo ovbi ẹvbo wẹ yọ wa ọvba ni. U ma miẹn emwi ọkpa ne u tama iran, u ma vbe ladian ne u ya wẹ freedom fighter evba ni. Wẹ freedom fighter wẹ u khin. Wa ya freedom fighter hẹ. Ọni ọbolo hin evba ni rre nẹ. So, erha nọ miẹn igho, emwi ọkpa wẹ ne I do tama ruẹ vbe ẹdẹ nẹ na. So, Ize-Iyamu ne uwẹ erha ghẹ nọ, uwẹ iran ma na gie Ize-Iyamu rule, ghẹ uwu ghẹ nọ, ovbi iyeke orhiọnmwẹ nọ, ọ must to rule. De emwi ne ọ si ẹre ne iran ma na mu ẹre ne ovbi iyeke orhiọnmwẹ, ọ must to rule, ne uwa talọ khian since then. Rhunmwuda 2 years, ẹre ọ ye na, I ta na wẹ a ladian nọ vbe ẹdẹ ọkpa, 2 years, ẹre ọ ye na erha nọ miẹn igho, ne u ke rre ovbi Obaseki because of Ize-Iyamu. Obaseki ma mwẹ emwi ọkpa ne ọ rhie ruẹ, ọ ma kan ruẹ kan Obaseki, just because for your pocket, igho ne iran rhie nuẹn. Ini igho Ize-Iyamu ghi mu ne uwẹ na, ọni mẹ ghi ro ne imẹ rẹn vbọ, ini igho Ize-Iyamu mu ne uwẹ, ne a na miẹn wẹ, ne ọ ya la evba ghe Obaseki, u ma gie egbe ọkhọe. U bẹghe erha nọ miẹn igho ghẹ, evba wẹ na khian oghian Ẹdo. Oghian Ẹdo ọ wẹ khin. Wẹ khian sẹtin ta nian wẹ oghian Ẹdo, rhunmwuda wẹ, wẹ deba ọkpa na khuọ ọkpa khian because of money. Wẹ bẹghe emwi ne ọ ma, ọ die ẹvbo. U na ya deba ọmwa ne ma ne ọ khian do rhie ẹvbo wa. Na be say oghian Ẹdo ẹ o khin, you are not a freedom fighter. De freedom fighter ghẹ wẹ khin, u gbinna ne the poor. Abi ẹ wẹ ta wẹ the poor people wẹ u gbinna na. Okay, Ize-Iyamu ẹ tie ẹdẹ ne ọ do dọlọ the poor people yi. Ize-Iyamu is ọ fight ye ẹkpẹ ọ gualọ. Ize-Iyamu ma ladian wẹ ghe emwi ọkpa ni khian do ru. Wẹ freedom fighter o khin. La wo wo erhan ne ọ miẹn igho. Ọni mẹ igho ne mẹ i do tama wẹ. You are not a freedom fighter. A PFM ne u wu mu gbọ. Uwẹ freedom fighter, you are fighting for your pocket. Ọni ọ la hin evba ni rre. Ọkpa ẹre ọni vbe tama wẹ vbe erhan ne ọ miẹn igho, I na wẹ ne I ye wẹ rre. Because each time u ya wẹ program vbe evba ni, emwa hia ghe wẹ all over the world. Ma understand. Wẹ ọ vbe ta wẹ children are abused. Children abuse, ọ ma ke na abuse iran. Freedom fighter ẹ u khin, a respect ibiẹka. Unu wẹ ya ta lẹ, ọ na wẹ freedom fighter ẹ u khin. Abi? Okay, vbe a na miẹn hẹ, ivbi uwẹ, ọmọ ne uwẹ biẹ, u ya viọ iran, erhan ne ọ miẹn igho, uwẹ ma iran emwi dan, u ma iran emwi dan, u ya viọ iran ye ke curtain, u wẹ ne iran rre ovbi Obaseki, wẹ izẹ rre ovbi Obaseki, rre ovbi Obaseki, rre ovbi Obaseki, u wẹ ne iwẹ ladian, iwẹ iran lẹ ye ke curtain, iran rre ovbi Obaseki, iran rre ovbi Obaseki. Eh? Iran rrie Obaseki ya gu Obaseki o, u wẹ ne iran gha ta, ne iran gha rre ovbi ọ. Erhan ne ọ miẹn igho, egbe emwi ni ọ ma. Emwi ne ọ ma ni hia. Why ne u na yi miẹn wẹ ivbi uwẹ ọmọ ne uwẹ biẹ, wa ma iran emwi dan? Because eke ne ibiẹka ye, even a i gbe ẹzọ vbọ. Because vbene imẹ na, imẹ mwẹ emọ, imẹ respect ibiẹka, eke ne iran ya respect iran. Wa te guan vbọ, u na ghi gboli evba, u keep quiet. Because a i si, a i ma iran emwi dan, iran do rẹn wẹ yes, ẹzẹzọ wa gui, or wa ru emwi dan. Then iran copy erha ibiẹka ye. So, uwẹ, u mwẹ emọ, because I bẹghe wẹ vbe ẹdẹrriọ, eke ne u viọ iran ye evba. Iran tota lele evba ni, iran ye giẹgiẹ. But u na, you are teaching them. Vbene a ya ru emwi dan hẹ, vbene a ya ru emwi ne ọ sẹ ọmwa hẹ, vbene a ya collect igho vbe obọ emwa, u vbe tama iran, u wẹ ni ọmwa na cancel ẹre, cancel ẹre evba ni rre, khuẹ evba ni rre. Wọ na, you are teaching them bad thing. Emwi dan u ma iran re, because ọkpẹ ni ke wẹ na wẹ, ena ma na, dede respect ibiẹka, but ọ wẹ human right, freedom fighter ghẹ yẹn khin. Ẹre a fight freedom fighter, abi wẹ ma the meaning of freedom fighter? Uwẹ ta wẹ to protect the citizen and the children, ẹ o protect, all mean, but you are not doing that. De wẹ ivbi ibiẹka, ọ ma ke na si ya iran si ibiẹka, a si ya iran tie ẹbọ sef, or a si ya iran gui, a si ya iran gboli gha ru emwi dan vbe owa, because iran copy. De wẹ ivbi ruẹ, u viọ iran ye ke curtain. U wẹ ne iran gha tie ẹbọ ne Obaseki, wẹ ẹzẹ tie, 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 u wẹ ne iran gha tie ẹbọ ne Obaseki. Anybody ne ọ call, u wẹ ne iran rre ovbi ọe, u wẹ ne iran mu ẹnu ẹnu ẹghẹ, de ọmwa nọ ni khin na, ẹzẹ gie mu evba rre, iran gha gie kẹkẹkẹ. Why wẹ na involve ivbi uwẹ, ivbi ibiẹka na involve iran ye emwi ne u hẹ? Your children are not supposed ne iran rẹn emwi ne ọ sunu. Ọ ma ke ne iran rẹn wẹ yes, emwi dan ẹ wẹ ya live. Ghẹ te u ya rre ovbi ẹvbo na na biẹ, ẹvbo ekẹn na ya khuọ wẹ. Lare ghẹ erhan ne ọ miẹn igho. I ma rẹn de erhan ne ọ miẹn igho iran tie wẹ, de erhan ne ọ miẹn ẹsọn, erhan ne ọ miẹn ikpekpe iran tie wẹ, I ma rẹn. Emwi dan ẹ u ma ibiẹka ni. Uwẹ ovbi Ẹdo, uwẹ u khin. Wẹ i wa bẹghe anything ne ọ ghi ma vbe Ẹdo, u rhia ẹe rua. U rhia ẹe rua, erriọ uwẹ. Erha u ya rre ovbi Captain Osa, rre ovbi ẹ, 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 zẹ rre ovbi Captain Osa. A i miẹn emwi ọkpa ne u ma tie ma ni, a i miẹn emwi ọkpa, a i miẹn ẹbọ ọkpa ne u ma tie, u vbe tama iwẹ, u wẹ ne iran vbe a rre ovbi ọe. A i vbe zẹ duoduoduo, u na vbe hẹ wẹ. U vbe hẹ wẹ, u na vbe la ẹghẹ ne ọ na la evba ghe Buhari, imẹ wẹ ne imẹ ye uwẹ rre na, erhan ne ọ miẹn igho de te u mianmian. E video hia, e video wẹ ya fẹfẹfẹ, ehia rrọọ, ehia rre ẹho. No, a da dọghẹ keep ehia hin erhan ne ọ miẹn igho. Ẹghẹ ne Buhari na da la evba, deba Oshiomhole, vbe ọ sunu? Wẹ ma wẹ Buhari, ẹ tu gha wẹ Buhari khọn. Wẹ ya draw cartoon vbe ẹghẹ ni, u ya mu egui, u mu egui, u mu ye Buhari uhunmwu, u mu uhunmwu ẹyẹn, u mu ye Oshiomhole, u mu ye uhunmwu. Ẹre uwẹ gha ru iran. U zẹ vbe rre ovbi Buhari, u na gberra ghe Oshiomhole. Oshiomhole ne uwẹ wẹ ọ ghi ọse uwẹ na, imẹ wẹ ne imẹ ye uwẹ rre o. U na gberra ghe Oshiomhole. U na rre ovbi Oshiomhole, rre ovbi ẹ, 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 rre ovbi ẹ. U zẹ gu Oshiomhole khọn o. U vbe ghe ghe erriọ nọ. U na gberra ghe Captain Osa. Oghe nọ, erhan ne ọ miẹn igho. Emwa hia, wa i lahọ, wa i danmwehọ cassette na. Wa hia, wa watch video na, wa ghẹ do ghe ẹ i tae, de ẹmwata nọ. Uwu ke evba ni kpa, u na la Captain Osa, erha u ya rre vbe Captain Osa o, uwẹ ọ ma mu plane ne ọ ya viọ iran ke Libya rre, uwẹ efe ne ọ fe, uwẹ tọdu, a i miẹn emwi ọkpa ne u ma tie Captain Osa ẹre. U zẹ vbe guọ ni vbe vẹn vẹn vẹn, u na hẹ wẹrẹ vbọ. Then u na gberra ghe Obaseki. Ọkpa mẹ igho ne imẹ nọ wẹ vbe ọrhan ne ọ miẹn igho. Lare, ọ dobọ mwẹ emwi, wẹ na mwẹ emwi dan vbe orhiọn ne uwẹ ya rhia, because vbene ọ ye na, I believe wẹ mwẹ emwi ne uwẹ ya rhia, because ọ wẹ, wẹ na i khian Akuobisi. Akuobisi ẹre uwẹ ghi khin, because ọ wẹ erhan hia ne ọ sẹ ke Akuobisi rhọkpa i mu ukpẹ. Vbe ọ ya mwẹ ta ẹmwẹ na wẹ, erhan hia ne ọ sẹ ke Akuobisi rhọkpa i mu ukpẹ. Because anybody ne uwẹ ghi support, ne u ladian wẹ rre erhan ne ọ miẹn igho, u gu support ọmwa na o, ehe erriọ nọ, ọmwa ni a i wẹ ọ de ye uvun. Na i be say ọ mwẹ emwi ne u ya destroy iran. Ọ ni bolo fua evba ni o. But uwẹ ovbi Ẹdo ghẹ u khian erhan ne ọ miẹn igho, uwẹ ekẹn do ne iran ya khuọ wẹ. De emwi ne ọ ghi siẹ wẹ anybody ne ọ wa kpaegbe vbe ẹvbo ni, ne uwẹ ghi miẹn ọ khian tọn mu, u gha koko erhẹn yọ uwẹ, u gha tọn nọ uwẹ, u gha tọn nọ uwẹ, u gha vulọ uwẹ, u gha vulọ uwẹ, u make sure u na, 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 wẹ torpedo master ghẹ u khin. E torpedo ghẹ khin, u torpedo ọmwa ni, u ye emwi ne ọ fua, erhan ne ọ miẹn igho ya khian emwi ne khui. U ye emwi ne khui ya khian emwi ne ọ fua. Oghe ne ọ ghi rre agbọn na ya fẹfẹfẹ, unu ẹre ẹ hia ye. Emwi ne ọ ma sunu, erhan ne ọ miẹn igho, uwẹ ọ sunu. Erhan ne ọ miẹn igho na do khian ne ọ ma ye isi ne emwi na ru vbọ. Erhan ne ọ miẹn igho gay. Erhan ne ọ miẹn igho gay. I ta na wẹ dọkpa ya ladian nọ. Ẹ na gele ladian nẹ vbe ẹdẹ nẹ, na ni tama wẹ, de tu avbe emwi ne u ru, de tu mianmian o, de tu foreign tester o. I ma rẹn de tu rere wẹ o, ọmwẹ emwi ne ọ rrọọ o. I ma rẹn, I ma rẹn rre ovbi ne ọ sẹ mwẹ dẹ, but erriọ wa vbe ya gu wẹ guan with itan na, ẹ khian ya vbe ya gu wẹ guan with respect. I ma ye vbe rre ovbi ẹwẹ nian. But imẹ ghi tama uwẹ wẹ, kie rre vbe egbe ivbi Ẹdo ne u rẹn ghe ọ progress. Kie rre vbe egbe ivbi Ẹdo ne u rẹn ghe ọ progress. Vbe ọ ya mwẹ ta ne u kie rre vbe egbe ivbi Ẹdo ne u rẹn ghe ọ progress? Because ẹ i ma nẹ dọkpa ẹre ọ rre Nigeria. Nigeria, we are 36 states ne ọ rre ẹvbo ni. 36 ẹ i ma khin. Okay, out of that 36 ni, da dọghe ọ ye na ghẹ okpia ne ọ viọ ikhuo ne ọ bun, ọ na biẹlẹ emọ ne ọ bun. Ọ ghi biẹlẹ emọ ne ọ bun, iye ọnọ na vbe ivbi ẹre a khian ya nẹ emwi, iran ya nẹ ne okpia. Rhie ọghomwẹ mẹ, wẹ ọghomwẹ mẹ, ẹ okhuo tu vbe rriẹ, ẹ ọ mean, wẹ ta eba na wẹ itan, ya vbe ye itan eso ya gu wẹ guan o. Ẹhẹn, na wẹ ya vbe ya gu wẹ guan. Ọ wẹ ọghomwẹ mẹ, ẹ okhuo tu vbe rriẹ. Ẹ Nigeria khin. So, arhuẹn ọkpa, ẹ ọ biẹlẹ emọ ni hia fẹfẹfẹ, ọ the president. Okay, president nọ rule ima evba nẹ na. Vbọ sunu, that 36 state ni, ọnọ na khian nẹ emwi ọ buẹ, baba rhie ọna mẹ ya ya ru ye ẹvbo mwẹ, baba rhie ọna mẹ ya ya ru ye ẹvbo mwẹ. Erriọ ya gha ẹre ne da dọghẹ. Then ọghẹ do vbe rhie ọghẹ do ne Ẹdo, Ẹdo vbe ya ru ọghẹ. So any governor na ghi mu ye that state, iran ghi vbene iran ya iwinna ye state iran hẹ. Because the main key ni ọre the president ne da dọghẹ na ya, ọnii ọ khian rhie emwi ne da dọghẹ ne ọ ya koko ọmọ. Ọ ya mwẹ tama wẹ, a president ọ ye na ghẹ okhuo, okpia ne ọ viọ ikhuo ni bun, ne ọ vbe biẹlẹ emọ ne ọ bun. Vbene ima i ye na nia, ma ni ivbi Ẹdo, that's a state, ọghe ima o, ma vbe bu ẹre wẹ, rhie ọghe ima ni ma, da dọghẹ ọ sinmwi. Even ọke ne ima ya kugbe, ne ima ya guọlọ emwi vbe president ne ima si a die Ẹdo, so that Ẹdo i progress. Erriọ ọke ne ọ ye, ọ ya mwẹ ta wẹ, ọ Nigeria ye na ghẹ, okpia ne ọ viọ ikhuo ne ọ bun, da dọghẹ, ọ drag ọghẹ, vbene ivbi irẹn hia ya ma hẹ. Erriọ that state erriọ ye. I believe ghe erha Yoruba ye o, I believe ghe erha Hausa ghe erha iran ye o. But ọghe Ẹdo, vbe a ghi na miẹn hẹ wẹ, ma ni ivbi Ẹdo, ne ma ne ọ rrọọ nọ o, ne ma ne ọ rrọọ, wa ma ho ne amẹ ne ọ ma ne ọ rrọọ ye ẹvbo ima, ne ọ rrọọ ye otọ Ẹdo ni. Wẹ ne erhan ne ọ miẹn igho, wẹ na re number one. Wẹ i wa bẹghe anybody ne ọ i wa zọrre vbe Ẹdo ni wẹ, ọ khian kpaegbe, ọ na vbe tọn mu, ọ na vbe bẹghe, uwa suẹn, uwa fire ẹre. Erhan ne ọ miẹn igho. Ọ kpẹẹ ne u ke wẹ emwi na o, nobody ne ọ nọ wẹ na ta wẹ na wẹ one day, ya ladian nuẹn, ne I tama ruẹn, de u ma rẹn emwi ne u ru, ne imẹ gu uwẹ guan wẹ, ọ khẹke ne u stop emwi na na. Ọmwa dobọ a mwẹ emwi dan ne ọ ya destroy, ẹ destroy ẹvbo ne u ye. Ẹ destroy ẹvbo ne u ye, try and change that thing ne u mwẹ vbe mind, ne ma ne u ya rhie emwi wa, a na miẹn emwa ne ọ sikẹ wẹ, emwa ne ọ gu wẹ ru emwi ne ọ ma ẹrọ, emwa hia ne uwẹ mu kọ nẹ wẹ ọmwa na, ẹ u support, ọmwa ni ọ de ye uvun. Try ne u change ẹre, de u mwẹ emwi ni ne u ya rhie ẹre wa, try ne u change ẹre. Ẹ na wẹ a ladian nọ vbe ẹdẹ nẹ na. Ne I gu wẹ guan wẹ, enough is enough, erhan ne ọ miẹn igho. Erhan ne ọ miẹn igho, enough is enough. Ẹ te ma ma rẹn emwi ne uwẹ ru, ma hia wa rẹn emwi ne uwẹ ru. Only that, ikẹdẹrẹ a de nobody ne ọ ghi vbe zẹ ye ruẹ re. Emwi ne ọ yi mẹ ladian na wẹ, I a do ye wẹ rre erhan ne ọ miẹn igho because igbinna ne iran gbinna vbe America, e freedom fighter ne u ma fight ẹre ke owa wẹ rre. U ma fight ẹre ke owa wẹ rre. U na wẹ do, u khian na ya fight. Ọ ya mwẹ ya wẹ, I a ladian nọ vbe ẹdẹ nẹ na. Ne u la wowo, emwa ne ọ ghi zẹ ọde vbe Ẹdo ne ọ ma. I ta ẹmwẹ ọkpa ban, I wẹ na khama wẹ, I ta iran ya gu wẹ guan. I tama wẹ na wẹ, Nigeria ọ ye na ghẹ okpia ne ọ viọ ikhuo ne ọ bun, na biẹlẹ emọ ne ọ bun. Da dọghẹ ọ drag yọ ghẹ emwi ne ọ ya ma hẹ. So ne ima ni vbiẹ Ẹdo, ima vbe drag ne ọ ghi ma. E president ne ọ rrọọ na, vbe emwi ne ọ ya, emwi ne ọ ma ne ima miẹn obọ, ne ima vbe ru ye Ẹdo, ẹ ọ ke ne ima hia viọ obọ yi. Ẹ ne ima i wa bẹghe ọmwa ne ọ khian kpaegbe evba ni, a wa suẹn a si ẹkọtọ, a wa si a si ẹkọtọ, a wa si egbe oghi ima, ẹ ma si ẹkọtọ. Ẹ ọmwa ni ne ọ rhulẹ evba ni, ẹ ma si ẹkọtọ, egbe oghi ima, ẹ ma si ẹkọtọ. Wẹ ne ẹghẹ ma, but ẹvbo ni kẹ iran progress. Erhan ne ọ miẹn igho, wẹ a kha wẹ ma bẹghe ota Hausa vbene iran mu forward wẹ a. Ivbi Hausa ne iran ya mwẹ ẹwaẹn sẹ ma. Ẹ ne kherhe vbe agbọn. Wa sẹtin iran tian, e Fulani herdsmen iran khin o, erriọ iran wẹ nọkpa o, erriọ ọnọna iran khin o, erriọ iran gbe ọmwa o, erriọ iran wẹ ọnọna o. No, they are very intelligent. Iran de intelligence sẹ ma. Because ọnii ẹmwata ne ọ rre uwẹ ẹre. Ya ghe side iran vbe odọ ni vbene iran progress ye, iran progress. U hẹn emwi iran. Imẹ i miẹn do vbe Hausa ọkpa na ladian, ọ na rre ovbi leader ọghẹ, ọ na rre ovbi anybody ne ọ rẹn ighẹ ọ ma rẹn vbe ẹvbo irẹn, ne ọ progress vbe ẹvbo ẹre, ọ wa ladian, ọ gha rre ovbi ọe, ọ wẹ erriọ nọ, vbọzẹ ne ọ na wọ na, vbọzẹ ọ ma na wọ na, ọ nọ do rhie igho ne irẹn, ọ si ẹre ghi iyeke. Ẹo, iran i wẹ. Iran i wẹ, the Muslim people, they don't do it. Ọ khẹke ne ima vbe copy iran wẹ ha, ọ ya vbe ta ẹmwẹ ni ban, I ye ta, I ye ye uwa rre wẹ, e Nigeria ọ ye vbe na ghẹ erha ne ọ viọ okpia ne ọ viọ ikhuo ne ọ bun, ọ na biẹlẹ emọ ne ọ bun, erriọ Nigeria ye. So da dọghẹ ọ sinmwi yọ ghẹ ne ọ ghi rẹn ma, ẹ da dọghẹ ya sinmwi. So ọ vbe ke ne ima vbe ku obọ kugbe, ma ni vbiẹ Ẹdo, ma na vbe miẹn okpọ ọmwa ne ọ vbe ladian vbọ, a viọ obọ yọ ẹre. A make sure wẹ yes, ọ ghi ma ni ọ khian ka, a ka, ọ ghi ma ka oyi, ẹvbo ima ni ma a ka oyi Ẹdo. Erriọ ivbi Hausa wẹ ọ ghi iran vbe odọ. Iran progress. Maybe Buhari, rhunmwuda erha Buhari na ovbi Hausa, ọ zẹ iran na wa progress vberriọ. No. Ẹ ọ si ẹe because iran cooperate. Emwi ne Buhari rhie ne ota Hausa, ẹ ọ khian rhie ne ota Yoruba, ẹ ọ khian rhie ne ovbi Igbo, ẹ ọ khian rhie ne Ẹdo, ne da dọghẹ ya koko ivbi ẹre. Ọ ya mwẹ taba erha, ọ rhie nọna, ọ rhie nọna, ọ rhie nọna, ọ rhie nọna, da dọghẹ vbene ọ hẹ ya organize ẹvbo ẹre ne ọ na ma. Erriọ na, erriọ ẹvbo ni, erriọ ọ ye. So, erhan ne ọ miẹn igho ne u la wowo, emwa hia ne uwẹ ghi bẹghe, ivbi Ẹdo ne uwẹ ghi bẹghe, keke ne iran rhirhi ya ye all over the world. Ọ e Nigeria iran ye o, ọ e ẹvbo ebo iran ye o. Iran na ghi zu ma vbe agbọn nẹ. Iran khian progress, ghẹ ghi si iran ke ototọ. Ghẹ ghi si iran ke ototọ, ghẹ ghi gu iran vẹn, ghẹ ghi tọn ne iran wẹ odẹ ẹvbo ne iran khian na ma. Ghẹ ghi wẹ erhan ne ọ miẹn igho. Ọnii, mẹ wẹ ne imẹ tama uwẹ, ne u la wowo. Ghẹ ghi destroy ivbi Ẹdo. Ghẹ ghi destroy ivbi Ẹdo, iran ma mwẹ emwi ne iran ru ẹre. U khian wa rhunmwuda igho ne uwa gu Ẹdo khọn, iran wu ye owa o, America u khian ye, ẹmwẹ ne u ta ni khin, unu ọ ya ta. Wẹ u vbe ye owa ghẹ ude ke evba ni, ude ke ne uwa stay yi ye evba ni nẹ. You are not going back home. Erriọ ẹvbo ẹre soja iran khin, erriọ evba ni u ye, erriọ nọkpa ọ khin. Erhan ne ọ miẹn igho, wa rẹn vberriọ ni do uwu ye owa, wẹ ghẹ i ye unu wẹ a rhie emwa ne ọ rre owa, because unu wẹ na ne uwẹ wa ya talọ, ẹmwẹ hia ne uwẹ talọ. Ọ wa affect Ẹdo. Ọ affect Ẹdo. U khian sẹtin ta ghẹ affect Ẹdo because mẹ ma, uwẹ, u ma gbe ora, u khe ne ọ gbe ora. Emwi ne uwẹ ru vbe eke ne u tota ye vbe evba ni, irẹn ghẹ ẹ tọ mobọ mwẹ affect o, because uwẹ ekeji ne uwẹ tota ye evba, u na viọ flag lẹga egbe ni. Ẹmwẹ ne uwẹ mobọ talọ, uwẹ evba ni ọ wi yi, because u rrie owa ya vote, u rrie owa ya ru governor, u rrie owa ne u ya ru anything. Only that, u na wa wẹ uwa mwẹ emwi dan ne uwa ya destroy. U mwẹ emwi dan ne uwa ya destroy. U gha bẹghe ọmwa ne ọ ma, u si ẹkọtọ, u ju ne uwẹ ye emwi ya, u si ẹkọtọ, u na rẹn. U wẹ te u na ọmwa ni, u gele make sure wẹ ọmwa ni u gie egbe ọkhọe. Since wẹ ye owa, u mwẹ emwi ne ọ ya ru vbe evba ni. There's no need ne uwẹ do ya guẹ, u wa guẹ emwa ni rre evba ni, u wa gu iran họn. Wa i wẹ ugiunmwu ya rhie igho gie iran, wa i rhie igho gie iran nẹ, uwẹ ne iran ya ru emwi dan, iran viọ information, fake information viọ guẹ. U wa to ghe ta, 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 u ye emwi ne khui, u ya khian nọfua, u ye emwi nọfua, u ya khian ne khui, emwi ne ọ ma sunu, u wẹ ọ sunu. Ghẹ erhan ne ọ miẹn igho, Imẹ wẹ ne imẹ tama wẹ vbe ẹdẹ nẹ na, la wo wo rhan obọ yan Ọbasẹki kurhe. Ọbasẹki, ọ ma rhie wẹ ọka, ọ ma rhie wẹ ọghẹdẹ. Ọbasẹki, iwinna ọ do winna ne ivbi Ẹdo, wẹ wẹ freedom fighter ghẹ okhian na nọ miẹn igho. You call yourself a freedom fighter. Wẹ ya freedom fighter ẹre na. Ọmwa ne ọ dọlọ ẹvbo yi, uwẹ hẹ, u ma he one day ne u ta emwi ne ọ ma ne ima ni ru. U ma he one day ne u ladian ne u ta. Wẹ a i wa bẹghe emwi ne ọ wẹ, ọ ye na miẹn wẹ ma họn sef. Wẹ u change ẹre. U change ẹre, u la ode baby emwi ne exist ẹre wẹ ye. U fi ẹe werriẹ, u rhovbiẹ, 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 ma emwi ne Ọbasẹki ru ẹre. Khama mẹ igho, imẹ wẹ ne imẹ tama wẹ vbe ẹdẹ nẹ na, rhan obọ yan Ọbasẹki ẹkun rre. Ọbasẹki ne Ẹdo gha ma ne Uselu gha ma, Ọbasẹki ye. Ẹ i te Ọbasẹki a do rhie ighe Ẹdo, Ọbasẹki ọ mwẹ ghẹ nẹ, ghẹ ghi rhovbiẹ ọe, ghẹ ghi rhovbiẹ ọe, ne u gie emwi ne ọ ma la ẹvbo, ne u gie emwi ne ọ ma ne ọ gha ye ruẹ. Kpahian ode baby rre erhan ne ọ miẹn igho, la odurhukpa. Odurhukpa ne ọ ye ghe Ọbasẹki, I wẹ ne u gberra vbe odẹ ni, la hin ode baby rre. La hin ode baby rre, ne u ghẹ ghi rhie ba ẹvbo, erhan ne ọ miẹn igho. Imẹ wẹ ne imẹ ye uwẹ rre na. Because maybe u ma rẹn emwi ne u ru, u ma rẹn wẹ emwi dan ghẹ ru o, ẹmwẹ na wẹ ne imẹ ye uwẹ rre vbe ẹdẹ nẹ na, because emwi ne uwẹ ru na, uwẹ ya rhie ba ẹvbo. Ne u na miẹn wẹ emwi Ẹdo a ne ọ khian ma, ne ọ kpaegbe ne ọ khian ma, u wa si ẹko otọ ne ghẹ kpaegbe. U gha gu ẹre khọn, emwi hia, a miẹn emwi ọkpa ne u ya gu iran vẹn. A miẹn emwi ọkpa ne u ya gu iran vẹn, evba ne u na ru oghian ọba, evba ne u na ru oghian Ẹdo, evba ne u na ru oghian ediọn Ẹdo. Ẹ maybe tama wẹ o, emwi ne ọ rre ototọ, mẹ tama wẹ na wẹ, emwi ne ọ mean gha vbe emwi ne uwẹ ru ni. Uwẹ freedom fighter ghẹ okhin. Na im be say fake freedom fighter uwẹ khin. You are not a freedom fighter. Ne uwa ya rrie igho, ẹ nọ. Wa i wẹ u call Ize-Iyamu ne erha, uwẹ ne ọ rhie igho guẹ. Inu igho ẹ Ize-Iyamu ghi mu ne uwẹ na, ne uwẹ na i wa yu, u na i wa yu muẹn Ẹdo nian, you cannot go to Nigeria. Ne ivbi ibiẹka hia ni do vba wẹ vbe America, ọ ne uwẹ vbe do vba vbe America, iran rhie ẹkpo iran rrie owa. A wẹ 2 weeks ne ọ vbe lẹga, ọ vbe fi ẹho werriẹ. Ọ vbe fi ẹho werriẹ, ẹho ni ọ vbe la egbe, ọ vbe hẹ yo hẹ rre, ẹvbo ẹre nọ. Ọ vbe a dee. But you cannot go because of your mouth. Rhunmwuda ẹmwẹ ne u yu ne uwẹ ya ta. Ẹmwẹ ne u yu ne uwẹ ya ta, unu na ọ gbe ọmwa, unu na ọ vbe sinmwi ọmwa. U na yu ne uwẹ, u na rhie awa, u na rhie adẹ wa, u na nẹ ne isan lele erhan vberriọ ya fẹfẹfẹ. Erhan ne ọ miẹn igho, I ta ẹmwẹ na vbe ẹdẹ ne I gha ladian nuẹn. Ne ẹdẹ ne I gha ladian nuẹn, ọ tọ fo gbe. Erhan ne ọ miẹn igho, ọ sẹ ne u la owa. Ọ sẹ ne u la owa, again ni, ọ ẹko rrie otọ nẹ. Ọ ẹko rrie otọ nẹ, again u gbe. Because emwa hia, ọ wẹ erha ya ne ọ sẹ ka kpobi sẹ rhọkpa mu kpẹ. Emwa hia ne uwẹ support, iran ẹko la hin odẹ rre nẹ. Odubu ne u mu yan uhunmwu, ovbi iyeke orhiọnmwẹ nọ, uwu iran ma na gie rhulhu, uwẹ oghe nọ, iran must mu ovbi ẹvbo ruẹ ye evba, vbọzẹ ne iran ma na mu ovbi ẹvbo ruẹ ye evba, ovbi ẹvbo ruẹ ọ ghi sẹ ọre egbe, ovbi iyeke orhiọnmwẹ ọ ghi sẹ ọre egbe, Odubu ghi vbo nian, a ma ghi vbe hẹn mwẹ ọnrẹn. Uwu vbe ghe erriọ ne u na mu Oshiomhole, u na mu Oshiomhole o, ehe erha nọ o, Oshiomhole must rre evba, u na so, so, u rẹn ẹvbo Oshiomhole, u rẹn ẹghẹ ovbi Ẹdo, u rẹn ẹvbo Benin. Being that iran vbe Obaseki iran mwẹ imuanmwẹ kherhe, u na la wẹ, u na ye Oshiomhole go, Obaseki go, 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 u na mu Oshiomhole, u na mu ẹn yan uhunmwu. Uwu vbe ghe obọ vbe vba Oshiomhole nẹ, u na vbe withdraw. A ghi vbe nọ na, Ize-Iyamu. U na wa mu Ize-Iyamu, ovbi iyeke orhiọnmwẹ nọ o, wẹ ne ọ do rhulhu o, ọmwa esi nọ o. Lare, wẹ a kha uwẹ ma hẹn ẹghẹ ne Oshiomhole na ta ghẹ oyi ghẹ Ize-Iyamu khian, erhan ne ọ miẹn igho. Evba ni wẹ na rhie ẹbọ rẹn, u khian kha gu ma rẹn, u wa rẹn, ọ ta ghe criminal nọ, ẹ i sẹtin ghe te ọ do loot ighẹ Ẹdo, ẹ i sẹtin rhulẹ Ẹdo. Ọ wẹ ọ hia acid yan, ma ma finish school, wẹ a kha uwẹ ma họn a. U khian sẹtin ta ma họn, u hẹn ne ya fẹfẹfẹ, u na gbe ebe guẹ ẹre. Then emwi ne ọ ma ne ọ rre ẹvbo wẹ a rhie ẹre wa, ne ma wẹ a push ẹre gho da, na be so oghian Ẹdo ẹre u khin, you are not a freedom fighter. A tie ubẹghe ẹre, emwi ne u ya re freedom fighter, imẹ tama uwẹ na. La wo wo, erhan ne ọ miẹn igho ọkpa mẹ i ho ne imẹ tama ruẹn, rhan obọ yan Obaseki ẹkun rre. Because Obaseki ọ ma mwẹ emwi ne ọ ru ẹre. A miẹn emwi ọkpa ne u ma he tie ma ni ye. A miẹn emwi ọkpa ne u ma he hẹ ẹre. Eni ne erha vbe iye ma hẹ ẹre, u hẹ ẹre. Eni ne family ẹre ma hẹ ẹre, u hẹ ẹre. U rhovbiẹ, vbene u rhovbiẹ ẹre, u rhovbiẹ ọvbokhan rẹn. A miẹn emwi ọkpa ne u ma he tie ẹre, wẹ ghe ghẹ nọ. Erhan ne ọ miẹn igho, lare o. Avbe ẹmwẹ na ya ne uwẹ ta nọ na, wẹ a sẹtin ya vẹn ẹbọ yọ a? Can you prove it? Ọ wẹ unu ọmwa na, ọ gbe ọmwa, unu ọmwa na, ọ vbe sinmwi ọmwa. Wẹ a sẹtin a rrie Ẹdo, wa rrie ẹguae, wẹ ya viẹn yọ. Avbe ẹmwẹ hia ne uwẹ talọ ke ẹdẹrriọ a dee o, oghe hia ne uwẹ talọ ke ẹdẹrriọ a dee o, wa rrie ẹguae, wẹ ya viẹn yọ. Wẹ a sẹtin a, wa prove avbe ẹmwẹ hia ne u talọ a rhan nọ miẹn igho. Emwa ni ma mwẹ emwi ne ọ wẹ. Emwa ni ma mwẹ emwi ne ọ wẹ, ọ wẹ irẹn gha igho. Ẹ force, ọ wẹ irẹn gha igho, gelegele, ẹ khian sẹtin gha igho. Ne uwa hia la egbe ba, ẹ khian sẹtin gha igho. Mẹ mẹ vbe miẹn eke ne erha ọmọ ne ọ ya winna, ọ ya winna wẹ family man, ọ rrie iwinna, ọ fọ ghi sa ẹre, ọ winna rre nẹ, igho ni nọ ukia igba ọ gha miẹn igho ni nẹ, ọ ya mu gie ọmwa vbe, ẹ ya koko ivbi ẹre. Wẹ vbe hin egbe erha ọmọ vberriọ ni dia. Ọ wẹ irẹn gha igho, the reason ọ na wẹ irẹn gha igho ẹ ni khin, because ighẹ ẹvbo ni, ighẹ ivbi ẹvbo ni ẹ nọ. As erha, ighẹ ivbi ẹvbo ni, irẹn vbe lu ẹre ni, emọ ni ọ rre ẹvbo ni. As a father, vbene okpia ne ọ gha rrie iwinna ye nian, ọ i ke iwinna rre, ọ ya winna ne ọ ya koko ọmọ vbe amwẹ, ne ọ ya koko family ẹre. Ọ i rre, ọ i mu igho ne ọ ya mu gie ne ọ tota ghẹ a, ọ ya fi coupon a, ọ ya da ayọn a. Te ọ ya koko ọmọ, ẹ Obaseki vbe ru. Ọmwa na i tie governor nẹ, erha ọmọ ẹre nọ, erha ẹvbo ni ẹre ghi nọ, ya fi egbe iran mwẹ ne ọ rre ẹvbo ni, irẹn ọ da ẹre ya ye, irẹn khian koko iran ya, iran khian nọ emwi iran sunu. Obaseki khian ya ye eghan, erriọ iran ya mu Lucky, iran ya mu ye eghan, iran ya mu Lucky, iran ya mu ye problem. Ẹ wa Lucky, ọ rhie igho ni ya fẹfẹfẹ, ne ovbi ẹre suffer, na na miẹn, a ma ghi rẹn emwi iran vbe ovbi chief. Emwa ni lẹga ẹre, Ize-Iyamu na ọre number one, ne ọ ye Lucky ya sẹ ne ọ ye ni. Because igho ne ọ gha mu ne iran gha rrie yọ. Obaseki wẹ irẹn gualọ egbe vberriọ ni, ne irẹn do ye eghan rhunmwuda ẹre. Rhunmwuda all this useless politician, lazy politician. Irẹn khian ya ye eghan ne iran. Odaro a na erhunmwu na laghe. Ẹ ma ni na wẹ ọma, ukpa rẹn ghi gualọ vbe ẹvbo irẹn. A khian wa rrie iyeke vberriọ ni, a wa mu igho, igho na wẹ na ya ru emwi vbe ẹvbo, wẹ a do ghẹ erhan ne ọ miẹn igho, imẹ wẹ ne imẹ tama uwẹ nọ, vbọ khian ya gha igho ne ọ ma yan hẹ. Ẹ Obaseki ọ yan igho. Ighẹ ẹvbo ẹre nọ, ighẹ citizen ẹre nọ. Even uwẹ ne ọ vbe rre evba wẹ ne erhan ne ọ miẹn igho, ighẹ uwẹ vbe rrọọ. Vbe ọ ya mwẹ ta, because anything ne u rhie rrie, wa wẹ te u rhie ikọbọ gie ọmwa, iye uwẹ ghi rhie igho gie ne ọ rhie evbare o. Iye uwẹ a ya de emwi tax ni ọ vbe la ẹkpo vbe, wẹ ma, America wẹ ye, wẹ ma vbene ọ ya winna hẹ. Wẹ vbene ọ ya winna hẹ nian. Ma ni rre Europe, emwi ne ima vbe rhie rrie owa, a ya khian o, tax ọ vbe la evba. A khian o, igho a rhie rrie owa ne a ya rhie evbare o, anything na ghi rhie rrie owa o. As far as ma ni rre Europe deba ni vbe rre US, igho ne ọ ghi la evba ni, tax wa pay, because igho ne a lo ẹre ye evba ni. Wa hia pay tax, iran ni rre evba iran vbe pay tax. Ẹ khian gheghe wẹ ne irẹn mu igho ẹvbo, ne irẹn a gha ẹre ne politician. A politician ma yan, ma yan, u na wa deba iran ne ọ wẹ na gha igho. Gha ma gha igho na wa deba iran. Larre o, erhan ne ọ miẹn igho. Ọ ma ne uwẹ a ye igho ẹbọ ya koko ivbi uwẹ a? Igho ẹbọ wẹ ya koko ivbi uwẹ a, abi u ma rẹn? Igho ẹbọ ya koko iran. Wa i to ghe ne ọ wẹ ne iran post igho ne iran rhie ya account. Nnamdi Kanu ọ ladian, ọ wẹ ne ọ sẹtin mu ne avbe governor ne ọ rrie ẹvbo ebo iran rre ne iran mu iran nian. U na wa san ladian. U san ladian, u na rhie account wẹ, u na rhie ẹre ye evba. Uwẹ wa miẹn arhu a viọ ladian, uwẹ number one Obaseki. Ne eva ma ghi sue ne iran, uwẹ a miẹn arhu a, ne iran pay 3 million, ọnii na wẹ 1 million vbe arhunmwu ọkpọkpa. Oghe nọ, erhan ne ọ miẹn igho. Uwẹ a wẹ, iran ya, u na rhie account na rhie, ne iran pay 3 million, iran pay yọ, wa viọ arhu eha ladian. Obaseki ghẹ ọre, u ka rhie Obaseki nẹ. Abi ẹre u tae? E freedom fighter wẹ wẹ khian. Wẹ i bẹghe emwi ne ọ ma rhunmwuda igho. Wẹ hẹn wa, wẹ ọmwa ne ọ winna ghẹ okhin. Mẹ ma sure wẹ winna, because de te uwẹ winna, I see no reason ne u na to ghe wẹ ne iran gha rhie igho guẹ. Ne u to ghe ne u rhie amwẹ ne wa, emwi, ẹwu ne ọ ma ma sẹ mu yọ, u ya, ne ọ ma sẹ mu yọ, u ya muẹn, u ya muẹn yọ ọmwa ni. Uwẹ ne u ya khuan igho. Wẹ ma ghẹ te uwẹ fi ogbugbu vberriọ ni. Uwẹ fi ogbugbu vberriọ ni. Wa i to ghe nẹ, igho ne uwẹ ghi ya koko ivbi uwẹ, wẹ a ye ighe ẹbọ, ẹ uwẹ ghi ya koko ivbi uwẹ vberriọ ni, abi u ma rẹn? Emwi ne ọ ma sunu, wẹ ọ sunu. Emwi hia ne ọ sunu vbe Ẹdo hia fẹfẹfẹ, u mwẹ obọ vbọ. Erha u vbe ta vbe ẹghẹ ni, uwẹ ne iran ya, ivbi German, iran a die Nigeria, ne iran ya, ne anyone ne ọ rre, ne avbe oyi ne iran ya mudia khẹ iran vbe ẹgbọrẹ. Erhan ne ọ miẹn igho, uwẹ te ima mianmian, ma mianmian. Uwẹ ne iran ya mudia khẹ iran vbe ẹgbẹrẹ, iran i wa ladian, iran i stop imoto ni, iran i nẹ iran wẹ ne ọ mwẹ passport Germany vbo. Ne ọ wa mwẹ ne iran muẹn, ne iran rhọbẹ ẹre, ẹre u tae. Abi ẹre uwẹ tae? Wẹ wa gu Ẹdo vẹn, uwẹ te u khuan igho, ẹ i ra khuan igho, erhan ne ọ miẹn igho. Ẹ i ra khuan igho. So, I ta na wẹ a ladian nẹ vbe ẹdẹ ọkpa, ne I tama ruẹ, de u ma rẹn emwi ne u ru ne imẹ tama uwẹ. U mwẹ okhuo, ọvbokhan wẹ ma tita, ọvbokhan wẹ ya lẹ iyeke curtain evba, Ọ ma he ladian wan de ne ọ ba ugba ruẹ, imẹ show ugba ru imẹ na ghẹ ẹre, ugba ru imẹ, I lẹ ẹre, I vbe lẹ ẹre, ya khian vbe ru video mwẹ. I vbe lẹ ẹre ye iyeke curtain, ọ ni ya lẹ iyeke ẹkhu, imẹ show ọghe imẹ. Ọ wẹ ovbi ẹrinmwi lẹ ne rẹn to de, mẹ, I ma lẹ. Why ne ọvbokhan na vbe ladian, ne ọ ladian wẹ, vbe ghi irẹn owu gba, wẹ ne ọvbokhan show ugba ruẹ, ne ọ na ya lẹ iyeke curtain? Ha? De ọmwa, de irẹn vbe criminal, de ọ ma support wẹ emwi dan ne u ru, ne ọ na wẹ ne u ya khu ighẹ ẹbọ, ne u ya koko emọ, ne uwa ya koko emọ. Ọ vbe ladian ne ọ tama wẹ wẹ, a la owa epa emwi ne uwẹ ru na, ẹ ma. La owa, ghẹ ghi ru egbe vbene, ghẹ te vbene na, ne ọ wa si ya wẹ, ọ rhie iyeke curtain evba, mẹ he voice ẹre, ọ rhie iyeke curtain deba ẹvbo wẹ ne ivbi ẹre gha rre ovbi Obaseki, ọ gha rre evba, ẹ guan ẹ ladian. Da wẹ ọmwa ne uwa khin yi. Wẹ ke wa ya ye America ni wẹ khian wa ye khian dẹdẹmwẹdẹ. Ẹn? Ovẹn a gualọ idagbo, history ọ repeat egbe one day. Avbe emwi ne ọ sunu na vbe nene America ne iran na viọ black rre iran egbe, iran i wọrọ na egbe. Kherhe kherhe ne ọ wa sẹ efẹn ye ọmọ ya like, kherhe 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 kherhe, ọ ya suẹn dọkpa, ọ explode. Ọ explode. Ha? Emwi hia ne uwa ru vbe evba ne imẹ ma rẹn rrọọ, e Trump ma ta, ọ ta nẹ a wẹ yes. Ne iran wẹ, wa ne emwa ne khui ne ọ kpẹ gbere ne emwa na, wa vbe khian ọma nẹ, wa wẹ wa rrie. Ọ ghi yo ọdẹn ta o, ọ ma yo ọdẹn ta o, ọ ghi mwẹ unu, but emwi ne ọ rhie iran rriọ ọ ta ni. Ne uwa vbe rhie ẹghẹ ne di, ne ọ vbe dee, because uwa khian ọma nẹ, wa rrie ẹvbo uwa. Ẹ ọ ta, maybe kherhe kherhe kherhe, rhie iran ya suẹn. Rhie iran ya suẹn. Ne ekhue na muẹn. Ekhue vbe muẹn, wa America, God bless America, God bless this, that. America, ẹ ọghe erha, ẹ ọghe iyuẹ, ọ wọ suẹn ne ọ ya America. Emwa hia, big big people ne ọ gele ya tie ebe vbe America, iran wa rre evba hẹn emwi iran. Wẹ ne ọ wa gbe ẹwu ne ọ rrọọ, e security guard ne ọ ya mudia ye odaro supermarket. Egbe uwẹ na, ọ vbe rre kere ima ye vbe emwa na. E supermarket iran mudia, iran mu osisi. Ọ wẹ security guard ẹ okhin na, abi? Ọnii security guard, ọ mu osisi ọ mu ye emwa, ọnii osisi ne u mu ladian ni, ọ vbe rre emwa. Eso ya mudia odaro elidi, iran mudia odaro ọshan, iran mu osisi, iran ye uniform. Egbe ọre ru, u na khin ne uwa ya threaten emwa ya fẹfẹfẹ. Irẹn emwa ne u vbe threat o, avbe fans wẹ, avbe emwa ne ọ lele wẹ, ẹ emwa ne ọ kpẹ nẹ vbe Europe ọ lele wẹ khian, iran ni lẹ ẹzẹ rre. Iran ni lẹ ẹzẹ rre, iran ni, ọ e fans ne u mwẹ, eni ọ vbe lele wẹ, eni ọ vbe member wẹ, eni ọ vbe khama wẹ wẹ go ahead, because ivbi ẹre iran believe wẹ maybe iran wa help iran, wu ọre America, ẹ vbe rẹn iran ghi ivbi ẹre, ẹhẹn, emwa ni da rre erriọ ye nian, iran i mwẹ ebe, maybe urhu ọ ma iran ghi too much gbe a te ne u ye la rre, a Casa Popular ne uwẹ rre evba ye vbe evba ni, ẹ uwẹ ya too much ya. Eni ma rẹn, iran ma rẹn emwi ne ọ sunu, iran wa hin ne ọ sa ke America rre ivbi ẹre. Rhunmwuda vbene iran ya rre ni, iran i mwẹ ebe, iran respect, iran ma ghi ru ọmwa agbọn. Because ọmwa ne ọmwa agbọn khian wa si ẹtin lele erhan rhirhi, wa gbe olighi as your age. Ne ọmwa ne ọ sẹ na mu ẹmwẹ gie wẹ, dọlọ ẹmwẹ na yi, wẹ ọ ghi wa rhie erhan rhie rrie. Eh? And emwa hia ne u lele, ehia wa dele ye uvun. Avbe politician hia ne uwẹ wa kpe lele, ehia wa dele ye uvun. Rhan nọ miẹn igho, la wowo, rhan obọ yan Obaseki ẹkun rre. Rhan obọ yan ẹkun rre, because ke ẹdẹrriọ a dee, I ka ta na wẹ a ladian nuẹn. Emwa ni ma mwẹ emwi ne ọ ru ẹre, ke ẹdẹrriọ a dee, wẹ ma vbe sẹ ọmwa ne ọ gu guan sẹf, ọmwa, wẹ ma vba wẹ ne ọ rrie otọ. Let me just tell you, u ma vba wẹ ne Obaseki, e servant ne gate man ọghẹ, u ma vba wẹ ne ọ rrie otọ. Igbọvo ni wa ye, wa jealous already, Osanobua ta ẹre nẹ, ọ build ẹre nẹ, ọ build ẹre nẹ. Ọmwa ghẹ gbọvo ọba, wa ye vbe ukẹ ẹrinmwi dee. Ghẹ gbọvo ẹre, uwẹ a ye vbe ukẹ ẹrinmwi dee. Uwẹ gha vbe hi ne u vbe a ye vbe Obaseki, ne uwa ya jealous ẹre, because odẹ owa ẹre ọ ke wẹ ọghẹ rre, odẹ owa wẹ vbe ke wẹ uwẹ rre, maybe a rria vbe wa vbe da egbe dee, ọ vbe duna nuẹn kakabọ, ẹ te ọ ma duna nuẹn, but ẹ i gbọvo ọmwa ne ẹki ro nẹ do. Because uwẹ ke emwi dee, u na sign ọghe, ivbi ẹre vbe dee na vbe sign ọghe, mẹ ne ọ vbe rre emwa na, mẹ vbe sign ọghe imẹ emwi ne a do ru, a werriẹ ọ wa vbe sẹ, ẹhẹn, vbene Osanobua tae nọ. A gbe na yọ na gu ọmwa khọn ba mwẹ, erriọ na ma sẹ mwẹ. Obaseki ma mwẹ ne ọ wẹ, I ma kene uwa vbe na miẹn egbe, u rhovbiẹ, ọ ya rhovbiẹ fi, erha ne ọ wu nẹ, e family from A to Z, u ya rhovbiẹ, erha ne ọ miẹn igho bastard, eh? Bastard na ne ọ miẹn igho ọsẹ, eh? Bastard. Ọsẹ, ọsẹ na ne ọ miẹn igho. Ghẹ ghi rhovbiẹ, ovbi Ẹdo nọ, ekẹn Ẹdo ne a ya khuọ, a ya vbe khuọ wẹ. Ọ ma mwẹ emwi ne ọ ru, ọkpa ne ọ wa vbe zọ ladian vbọ, ne a na vbe họn eni ima vbe ne ọ ma. U na wu gie egbe ọkhọe na ne ọ miẹn igho. Rhan obọ yan Obaseki ẹkun rre, ke ẹdẹ nẹ na kpa. Gie Ẹdo move forward. Anybody ne ọ ti move forward, wa ghẹ ghi gba akpan yọ, wa ghẹ ghi gu ẹre khọn. Wa ghẹ ghi gu ẹre khọn, emwi ne ọ ma ro ne ọ la ẹvbo. Ọmwa ne ọ ghi gu ovbi Ẹdo ne wẹ vbiẹ ẹre khọn nẹ, ne a bi so oghian Ẹdo ẹre u khin. Oghian Ẹdo evba ni wẹ na rhie ẹbọ. Abi wẹ ma rẹn ghẹ te uwẹ rhie ẹbọ? Rọnrọn miẹn igho, ọ na yo ni tama ruẹn, la wowo, rhan obọ hin, ọ ba sẹtin ẹku rre. Rhan obọ hin, izẹ ya mu nẹ ne erha, face ẹre. Ọ wẹ ọbolofua evba ni rre, ọbolofua, because e story wẹ, e video ya ne u ru, wa na wẹ na wẹ, ebi yo, uki ọkpa, a i sẹtin, a i sẹtin reply wẹ, vbe that day video ya ne u ru, wa na wẹ na do a reply wẹ. Ekherhe wa rhie vbe ọna na, ne ya reply wẹ. A wẹ na do, ọ too much gbe, ọ too much gbe, rhan miẹn igho. Ọni ẹ wẹ ni tama ruẹn, ọni na ibolofua. The second one na, Ize-Iyamu. Ize-Iyamu do, Ize-Iyamu larre. Te uwẹ wẹ ivbi Ẹdo ghi iran mwẹ wan ra? Ize-Iyamu. Ewayo ne u ka fi, part 2, ọ ghi Ize-Iyamu, part 3, ọ ghi Ize-Iyamu. Ọ khian khian, ẹfo, ọ tili iran wẹ nẹ, egbe ọkhọ. Wọn Ize-Iyamu, because ẹ i wẹ ọkpa ọre ẹvbo ni, 8 years, ẹ i ugbe ne u ka ya rule. U ma fian gbua, u ma rẹn emwi ọkpa ne u ru, u ma rẹn emwi ne u ru vbe Ẹdo. I ka tama ruẹn, u na ye 8 years, u na ya kpe obọ ne ikpia ni wa, u na ya ghughe, u na ya luta igho. Ẹghẹ ruẹ ni khian nian, ẹghẹ ne Osanobua rhie ne uwẹ ne uwẹ do ya ru ọghuẹ, u ma pass, u ma gua ruẹ. Ọmwa vbe ne ọ ghi ladian na wẹ irẹn khian wo ne ọ ya wu a khian ikọ na nọ, ghẹ, vbe iran te Ize-Iyamu. Obaseki ma mwẹ emwi ne ọ si yọ wẹ egbe. Sẹ Obaseki ẹre ne u gie ru ọghẹ, ẹghẹ ne uwẹ na ru ọghuẹ, ọ gberra nẹ. Ẹghẹ Obaseki ẹre na vbe khin. Sẹ ẹre ne u gie winna iwinna Osanobua wẹ ne ọ do ru. Ọ gha ru ọghẹ nẹ, do gha ye vbe ladian, ọ ya gu ọmwa vbe viọn sẹtin ye ya wẹ. Ọni ọbolofua vba. Larre Ize-Iyamu. Uwẹ wẹ uwẹ ma rẹn, ima ma rẹn ewayo ne uwẹ fia. Ivbi Ẹdo iran mwẹ ẹwaẹn nẹ. Ẹ i re uwa na ka wa viọ iran ye baby for 8 years, 16 years, ẹ i vbiẹ rẹ ke a i suffer. Ne uwa na ka wa viọ iran ye uwu baby. Ẹo, ẹrerre iran ọ open nẹ. Te imẹ i wẹ ne imẹ tama uwẹ na vbe ẹdẹ nẹ na wẹ, ẹrerre iran ọ open nẹ, iran wẹ, iran ọzuọ, ghẹ ghi tie ẹbọ ne ivbi Ẹdo, because when you are doing all those things, you believe ghi iran mwẹ ẹwaẹn. Iran ghi ọmọmọ ivbi ibiẹka na fian eka yọ obọ, a fian eka yọ obọ, a fian eka yọ obọ na miẹn emwi. Wa i miẹn emwi nọkhua ne ọ wẹ u fian eka yọ obọ miẹn ẹre. Ivbi Ẹdo ghi ye vberriọ, iran gberra level ni nẹ. Ẹdo ghi re level ni, vbene uwa miẹn iran ni, iran gberra level ni nẹ. Ọ wẹ Ẹdo ne u mẹ ẹwaẹn. Ọ wẹ ẹwaẹn bẹ Ẹdo ku, abi wẹ ma rẹn? A ya gie ivbi Ẹdo. Ivbi Ẹdo, u mẹ ẹwaẹn iran khin, a nẹ ẹwaẹn vbe bẹ Ẹdo ku. Laelae to la nọ. Ẹdo ẹtin zin egbe, as ancient people ne iran khin. Emwi a sunu wẹ, ọ ma. Ọ rriọ vbe ruẹ ni wa o, a wẹ, ọ ma, iran zin egbe. Iran guan. Just ne iran na, that kingdom ni, na ya si emwa ya koko. Iran guan, ẹ te iran mwẹ ẹwaẹn, iran mwẹ ẹwaẹn. Ọ zẹ na te iran, Ẹdo ne u mẹ ẹwaẹn. Ẹwaẹn ẹbẹ Ẹdo ku. Ẹ ne uwẹ wa wẹ maybe iran mwẹ ẹwaẹn ne u ya ma tutu iran, ne u ya ru emwi ne u rẹn wẹ ẹ ma. U ya de ticket, u wẹ erriọ na ghẹ, wa do gu Obaseki, wẹ ekhue mu wẹ. E PDP ne uwẹ gha ye, vbe ọ khu uwẹ vbọ re? Vbọzẹ ne uwẹ ma na ya de ticket ne uwẹ ya rule vbe PDP, ne uwẹ ru opposition? Uwẹ khian gha die uwu party, wa do ru opposition, u die APC, wa na ya form EPN, wa na form uwu APC, u na wa do ya ru opposition. Mẹ miẹn eke ne party ọkpa iran vbe a ru opposition. E PDP, unu opposition wẹ ọ ghi nọ na, e PDP opposition wẹ Obaseki. Then wẹ na vbe a opposition wẹ Obaseki. Opposition eva ọ ghi mwẹ. A vbe miẹn egbe ọre ra? Vbene u ya de ticket ni gha rrie e PDP ne u ka ye, ne u ya rule iran. Mẹ ma rẹn emwi ne ọ khu uwẹ vbe PDP. I believe ighẹ te iran gie uwẹ uhunmwu, because iran gie uwẹ uhunmwu wẹ, vbene Oshiomhole wẹ vbe Bayelsa, iran gha wẹ nẹ, iran do wẹ hẹn, de, Osanobua ẹto, a wa wa ne ọ ya rule evba, a wa. Wẹ ne ọ ma ti rule family wẹ fo, ọ wa do rule evba. E case ne ọ rre ọvbọrọ hia rẹnrẹnrẹn, ẹ o, ẹ wẹ ọ do rule evba. Uhunmwu ne iran gie wẹ wẹ, vbene ọ wẹ vbe Bayelsa, vbe Oshiomhole, wẹ wa i la evba ni nẹ, already wẹ mwẹ case, a rẹn ghe criminal ghẹ okhin, vbe oyu ghẹ okhin. Abi? Ọ rre ho, ẹ mọ ta, already oghọ, ghe criminal ghẹ okhin. Then wa i wẹ nẹ, Osanobua gia miẹn emwi dan, ẹ i vbe sunu wẹ ọ do rule evba. Then na do wẹ ọma na mu ẹzọ gha rrie court, a i wẹ na wẹ, ẹhẹn, iran gha gu egbe iran gbinna, wa rẹn ghe ma na wa ma qualify. Wa rẹn ghe Ize-Iyamu ma qualify. So for that simple reason, vbene iran vbe wẹ ni vbe, because iran wẹ vbe Bayelsa. Iran i wẹ ne iran na dẹgbe mu ẹvbo, iran na mu ne PDP. Ẹ wẹ vbe rhunmwuda ẹre gha dee. Oshiomhole na vbe organize ẹre. Ghẹ again wa play, ivbi Ẹdo rẹn nẹ. Iran gberra stage ni nẹ. E level ọghe ivbi Ẹdo ọ gberra ni nẹ. A i wẹ wẹ erriọ ghi nọ, PDP ọ ghi winni. Erriọ iran ka vbe wẹ ọdọ iran na mu ne PDP. Iran ghi mu ne PDP nian. Then wẹ gha i wẹ nẹ, wẹ dẹlegbe jump. Iya. Mẹ decode uwẹ nẹ, then u jump, u dẹgbe a rrie PDP. Ọnii iwinna ne iran wẹ ne u do winna na, we know na. Ah, ọ wa khian ma nọ khian. Then u dẹlegbe a rrie PDP, u wi iwinna ni winna nẹ, already te iran mu igho ne uwẹ. Iran mu igho nuẹn. Ize-Iyamu, by the way, wẹ na wẹ a do wulo. Wẹ vbe khama the citizen one day wẹ ghe emwi ne uwa do wa. Uwa do rhulhu. Ne uwa ya ghe wa ye nọ rọ, ọ ya mwẹ tama wẹ ivbi ẹvbo mwẹ, ivbi Ẹdo iran gberra stage ni nẹ. Iran ghi rre level ni. Iran ghi rre level ni, ne uwa ya fi, vbene uwa ka fi iran fi, fi, fi. Wa i fi iran nẹ, wa i zunmwẹ, wa i zẹ iran obọ, wa i la evba, wa ya khu igho. Wa ya khu igho, wa ya gha igho, wa rhie ne iran, wa wẹ ne iran ya gbinna, iran gbinna mu uwa ye evba ni nẹ, then wa ya loot ighẹ ẹvbo. Wa ghi sẹtin cheat iran. U ma ladian one day ne uwẹ ghe emwi ne uwa do ru. U ma wẹ ọnọna a do ru, u ma campaign wẹ iran gha igho rhunmwuda ẹre. E wẹ rhunmwuda ẹre, uwẹ ọ ma carry uwa along. Wẹ rre APC ama wẹ iran carry uwẹ ne ọ rrọọ along. And iran ni vbe wẹ APM iran khin ni, ẹ sẹtin carry iran along, because ẹ Obaseki ọ yan igho ne ọ ya carry uwa along. Obaseki khian ye salary ẹre ne ọ ya carry uwa along. You people should open your brain. Imẹ khian open brain uwa vbe ẹdẹnẹrẹ na, wa rẹn emwi ne ọ sunu. Obaseki khian ye ighe salary ne ọ miẹn ne ọ ya carry uwa along. Ighe ẹvbo khian ya carry uwa along. Wa khian ya mu Obaseki ye eghan. Obaseki khian ya ye eghan rhunmwuda uwa. Wa ẹkpo ne a mu lele egbe, vbe uwa wẹ ne ọ ya carry uwa along ye? Imoto wa khin, abi ukpọn wa khin, abi ẹkpo wa khin, abi lipstick ne a viọ ye uwu ẹkpo wa khin, ne a ya paint unu, ne ọ na carry uwa along, because ọnii emwi ne a viọ lele egbe. Eh? Vbe ọ khian ya carry uwa along ye? Ne ọ gha igho ne uwa, ne ọ mu ighe ẹvbo ne ọ gha re ne uwa. Wa lare, EPN, wa gie ekhue gha mu uwa. Wa ghẹ ghi rhie disgrace ne Ẹdo, because e matter uwa na ọ gba all over the world. Vbene uwa wa ye ni, ọ na re vbene advanced country ye nọ, vbene uwa wa ru, ọ wẹ ne iran mu tax ne a mu ne uwa ne uwa gha re. Eghan ke ne uwa gha ye. Saying it alone, wẹ carry me along, eke ne ọ ghi carry uwa ghi rrie, wa ya ta fo uwu eghan. Wa ya ta fo uwu eghan. Ize-Iyamu, la wowo, la owa. I ka khama ruẹn, ọkpẹ ni I ke tama ruẹ. Wẹ ne ọvbokhan wẹ si wẹ ehọ, ehọ ne obọ ejọmwa. Do rẹn mwẹ, wẹ ne ọ si wẹ ehọ, ne ọ si wẹ la owa. Ne u rhan obọ yin ivbi Ẹdo kun rre, rhan obọ yin Ẹdo kun rre. Ẹghẹ ne Osanobua wẹ ne u do ya rhunmwuda ọrọ wẹ kẹga, Osanobua rhie ẹre nuẹn wẹ ne u do rhulẹ Ẹdo. Ẹghẹ ne u ya miss ẹre, ọ ẹghẹ ni 8 years ago, u ya miss ẹre, na ẹ ghi rre wẹ kẹga. Sẹ ọmwa vbe ne Osanobua vbe gie, sẹ a ne u gie rhulẹ. Ghẹ ghi gbe olighi. Ghẹ ghi gbe olighi. E criminal u khin, I ka khama ruẹ vbe ẹdẹrriọ, vbe my the other cassette ni, video ni ka ru. I ta na wẹ, uwẹ sẹtin rhulẹ Ẹdo, odẹ ẹvbo ni na ta, e disgrace, e stain, ọ bun gbe ne u vbe gbuẹ. Ọ bun vbe gbuẹ. U mwẹ case vbe Ẹdo, u mwẹ case vbe Nigeria, u mwẹ case with European. How can you rule? Wa ta ẹmwata, because ọ ke na ta ẹmwata vbe agbọn na, u ta ẹmwata. U sẹtin rule, you don't want to destroy, ne u ya mu ọmwa nọ, anyone wọ ghi la evba, ọmwa ne la evba, ne ọ ya loot igho ne ọ dẹgbe ya mu gie uwa, lare iran mu Ẹdo ne uwa mu mwẹ ra? Abi ighẹ Ẹdo ni ọ khian gbe uwa? Ighẹ Ẹdo ọ khian gbe uwa? Just ne uwa rrie evba ne u ya rra, because u mwẹ emwi ọkpa ne uwa do vbe evba ni. E case ne u mwẹ with European, lare uwa do rhulẹ, a i wẹ ne a ya negotiate emwi, or investors ne iran do invest. Iran i ghẹ iran wa ọna ne ọ rra nẹ na, iran i wa open emwi, iran i wa ghẹ iran, ọ hiẹ wa khara kua, iran oyi ẹre na khin. Ma rẹn te guọ na wẹ emwi. Iran ghi dee, iran i lẹ, investor ne ọ do invest ye evba ni, iran i kpa, iran i lẹ. Iran ti gue criminal wẹ emwi, and you cannot even travel out of the country, wẹ to the Europe or the America, ne u ya negotiate iwinna ne u do mu a die ẹvbo. U sẹtin, okay, wẹ he ya rhulẹ Ẹdo hẹ. Ọ khẹke na ta ẹmwata. Ọ khẹke na ta ẹmwata. Irẹn ivbi ẹvbo ima, iran rẹn ivbi ẹre eso vbe ni vbe rẹn vbọ, ẹ wa re hia, ọ emwi hia ne ọ sunu. Eso rẹn wẹ, wa yo ne u fi, vbene u gha do ya mu iran mu ugu, u ka mu iran mu ugu for how many years, u vbe dẹlegbe dede mu iran mu ugu, ẹ te ọ gba ẹre nuẹn o. I wa tae, emwi ne ọ ya mwẹ tae wẹ, wẹ i khian do ya rhulẹ mwẹ case. Igho ne u do mu rre evba, u ya sidi yan mwa, u ru emwi hia, emwi dan ya fẹfẹfẹ, Oshiomhole ọ tae. Oshiomhole ọ tae. Erha ọ tae ne ọ rhie wẹ ladian na, because ọ mwẹ contract ne uwa vbe sign. Contract wa vbe sign, wa zaghe APC nẹ, wa rrie PDP. Wa rrie PDP, maybe irẹn do join uwa. Ọnii contract wa vbe sign, da wa ghẹ ye Ẹdo ya fi 419, wa ye Ẹdo ya fi tẹtẹ. Wa ghẹ ye Ẹdo ne uwa ya ru emwi dan. Wa la wowo, wa si ivbi Ẹdo rae. Wa si ivbi Ẹdo rae. Ne uwa la wowo. Izẹ ya mu ẹre gu guan na. Because ghẹ ghi fi ewayo, ghẹ ghi fi eki. Wu ya de ticket. U na kpa, u na ya de ticket, u na de ticket vbe internet. Iran vbe ya de ticket, iran vbe ya fill form vbe internet ya. U fill ticket na ya de na ha sa, u na ya fill, u wẹ mu ẹre ladian. Wẹ erriọ nọ ghẹ u de ticket nẹ. Ọnii criminal, ọnii oyi. Ọnii oyi, nene oyi na wu rra, ẹ u ye rra na. Wa i si drug nẹ, u do gha zuọ. Ha, e drug ato, abi wẹ ma rẹn ghe drug ato wẹ hin? Wa i take emwi ne emwi ne u si, u na ye zuọ zuọ wa kun sotọ ni, emwi ne u si, ọ mu wẹ rria. Ọnii ọ khian emwi ya rua. Ẹghẹ na, ẹghẹ, ẹghẹ ne uwa iran i mu igho rre, igho ni ọ rre nẹ, wa gha re, wa gbe, wa i si nẹ, wa vbe lucky, wa gbe igho ni, wa gha re, wa mu esu rrie ogbe, wa mu nọkẹ, de nọkẹ, wa mu ye plane, wa mu kpa, wa ya rrie mẹ do na, wa mu girlfriend uwa, wa he yo rre, wa na enjoy. Wa na enjoy, wa na ye ighẹ do ya enjoy, ohanmwẹ na gbe, emọmọ na wulo, wa rhie igho ne ọ khian guan, wa rhie igho ni, wa ni, wẹ ne ya gbe iran, a vbe gbe ru ne iran ya gbe iran, ohan ma gi iran guan, wa na suppress ivbi Ẹdo. Ghẹ United Nations khọ wa. United Nations khọ wẹ, zẹ ya mu PDP, iran khọ wa vbene uwa ya maltreat iran. Because iran mwẹ right. Because ọmwa, anybody ne ọ rrie agbọn na, e citizen eha mwẹ, ẹvbo ne u ke rre, e citizen eva ọ ka mwẹ, wa travel ẹvbo ne u ke rre, kpọdọ e citizen eha. Ẹvbo ne u na ye uhunmwu kan otọ, vbene Nigeria rre number one citizen. Then number two, wa kpọ na, United Nations citizen, u khian wa re number two citizen. Number three, maybe ẹvbo vbe wa travel, wa re three, ọ zẹ, ọ lọghọ, ọmwa ke wa ladian wa wọ ọmwa emwi dan, iran gbe ẹvbo, iran ru anything, ọ wa lọghọ. So United citizen iran khin, wa ghẹ ghi maltreat iran, emwa hia gu uwa, the whole world gu uwa, e PDP. Ọna wẹ ne I wa vbe tama uwa vbe ẹdẹ nẹ na o. Ẹhẹn. Izẹ ya mu la owa dia, la owa dia ghe ọsẹ, rhan obọ yan Obaseki ẹkun rre. Rhan obọ yan ẹkun rre, ẹghẹ ne u na wọ wẹ, dọ mwẹ contract ne uwa vbe Oshiomhole i sign. Wa ya settle egbe uwa. Wa họn ra. Erriọ iho ni wa vbe ta sẹ, wa hia ru ẹse, wa lahọ, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, all my presenters, wa hia wa ru ẹse, wa lahọ. Wa gu mwẹ vbe share video na. Ẹhẹn, wa share ọre, wa, any, Facebook ẹ i wẹ, ya vbe mu ẹre ye YouTube. Anybody ne ọ gu mwẹ ghẹ, wa gu mwẹ share ọre, wa vbe like ẹre, ne wa subscribe ye my YouTube channel, Princess Oghọghọ Ikpọnmwọsa Ọwanguẹ. Wa ru ẹse, wa ru ẹse, wa gu mwẹ share video na, ne ọ vbe si iran obọ, wa gie iran, ọ vbe do miẹn vbe sẹkẹ ne iran vbe danmwehọ, ne iran vbe ghe emwi ne ọ vbe sunu. Ọna ọkpa ẹvbo ne wa vbe ta vbe ota na, wa hia bọ ota, wa khian owiẹ, wa khian owiẹ, wa i ru ẹse, wa i vbiẹ ẹse o, wa ye emọ vbiẹ ẹse, wa ru ẹse, wa bye bye o, ciao tutti. Wa khian owiẹ o.